Spet je zima, spet je mraz, spet je tu božičnica. Ne odnese ti skrbi, v novem letu pa zdrave in srečo podari. Vesele praznike in srečno novo leto vam želi naš Ariel. Kaj se dogaja? Daril ne najdemo. Daril? Pa ste se lahko jaz še darilo? Ja, vse vas te prav. Vesel Božič in srečno novo leto vam želi drugi Joža. Kaj? Pejmo nekaj. Kje je zdaj to? Profesor, sem tle sam še žur. Ja, okej. Vesele praznike in srečno novo leto. You really are a heel. You're as cuddly as a cactus. You're as charming as an eel. Mr. Grinch, you're a bad banana. Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see every couple drop. Ne. Mi smo tretletnik, mi se učimo flavtico. A kdo rekel, da rabi flavte? Ja! Vesel Božič in srečno novo leto.
Ej, a te lahko nekaj vprašam? Vprašaj. Kaj si želi za praznike? Božičko seznam porednih punc. Tukaj smo! Četrti dan nam želi poredne praznike. Danes je božična večer, kaj bomo izvedeli? Ej, Žan, kaj pa ti delaš tukaj? Ja, nič, sam čakam, da bodo igrali Jingle Bells, ker sem treniral cel teden. Četrti dan želi vesel